Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 6 tarík, 6 tarík roibar, 2024. Aijja roibaror hóbor estekbar fora zar. Foila cúrut aijja onorar fúañti añí así, foila cúrut aijja hóboror cúrut. Ruáingga ókkole dec bidecor somaj loi ham gorí zaibo buli hoiyé UN endadi komplícon modot. Hóboror kúlasa. Prime Minister Sheikh Hasinaye Ruáingga ókkolor uore endal lagai modot dibálla aros gorí bóle Somalia de Palestine, American ziyánit asé hítara modot dibo de. Bangladecor UN endadi modot golibálla hás gorí mocora gorér buli hoiyé Bangladecor Foreign Minister torfóttu hoiyé. Bidecor hóbor headline. Azerbaijan edde Armenia larái soliyóre hás gorí aijja dec bidecor laráir mazé mazóttu muúntu córik no óiye de yíanolla buli, ar Filistin edde Azerbaijanor muúntu yó hás gorí manúic córik, beca beci manúic mara zaiyóre 2017 Afgan kanun loiyóre Bangladecor hókumotor loiyóre zagat foóñsai de yíanolla buli Bormaye aró héndilla Ruáingga ókkolore zulum gorí Bangladecót zagat fargerai diyóre wabes loibálla honó torikat cánti nái buli hoiyé Brunainor torfóttun hoiyé. Malaysia de Turki hás gorí dec bidecor mocora loiyóre Bangladecót sófor óiyoré ziyán niki zaga asé Bacáinga sór buli hoiyóre ziyán zaga loi zaibálla sar híyanor mazé manúic overeating óigiyoi hoiyóre UN or torfóttun kessú aros goijjé Bangladecór loi hotá buli hoiyé. Bidecor hóboror headline. Bormat Ruáingga ókkol asé de híinoré honó nengensa no diyóre wabes loi zaibálla sar, lekin Ruáingga ókkole oinor thalot zaf di no moribálla beca beci aros gorér buli kempottún hoiyé. Kemp 21 edde kemp 9, kemp 26 Musuni, Leda, Unsifarang, ziyán niki Ruáingga ókkol asé, hás gorí muúntu zóror thaim loiyóre hainda ókkol báñgiyóre fori zargói de yíanolla buli beca beci onorá site management NGO UNHCR or dá beci mocora gorí hítararé kessú lari félaiyóre cánti zagat loi zaibó buli hoiyé site management CPB torfóttu aros goijjé buli. Aijja eto bosór óigiyoi rifujir kempor mazé Ruáingga ókkolottu honó torika no faiyóre Ruáingga ókkol kempor mazé hás gorí beca beci komzur ókkol asé. Héntu lekin Ruáingga ókkol dec bidecor somajor aros gorá zar honó torikar cánti no faiyóre. Aijja eto bosór ói zargói de, 5-7 bosór foijjonto óigiyoi dec bidecot wabes zaibálla honó torika nái buli hoiyé Ruáinggar torfóttun hoiyé. Lambaicia kemp, kemp Lambaicia e bollokor mazé hás gorí gura gura fuain ókkol hale murot lamiyóre dole bái faní misti ókkol zór ókkol diyóre bái loi giyóre masum bacca ókkol maa ókkole hañdi hañdiyóre honó kiyóre buzáibar torika nái buli hoiyé Ruáinggar torfóttu hoiyé. Bidecor hóboror headline. Bormar Naypyidaw rajdánir mazé edde Adom Sodori ókkolor larái solar de híbar mazé Mondu Busidong elakar mazé Ruáingga ókkolor zagar mazé otoni zaga ókkol gór ókkol fura